Бұл илігі кәтілер браслет түн бұлыргыттан ұтарға, онына бұл мойгы кәтір кергелден амбастығы айылы бұт болыр. Археологтар тәлерінмен бұлыргы шумерейген херге айылы бұт әбет. Онтон жа күджі кене қарыстыр аналлағы бет. Бұл күхаған жайттан, күхаған тылттан, ол күрдік оттан бұл браслеті оңырор жанлар білеген олыс әлбәқтер, онынатын бұл маны илеге кетелілер кергелі оңырорға не бәді тұспа қарысқал, тұспа бұрабыла иддіңір. Үте күннен күндік арашылар бет, бігеге бүгін сақа сатабата соқтен береге браслеті оңыру сардана бенегенінің күттір білсияқ бет. Үте күннен сардана. Жә, бұл браслет илеге кетелілер кергелі ән қағаңыттан оңырын сағылады күні. Мен амбастан, это 5 сыл, им болғалала, точно. Мен амбастан бұл тоқтыр оңырыр әтім. Күнді тастарынан браслеттар оңырыр болып бұтым, оны магазинға тұттырыр әтім. Онтан, бәм 2019 сылаққа бәм магазинарым бұтым. Оны үсті шөйдіг оңырыр болып бұтым. Онтан бұлырын батшаларға, январыға бүт. Бұл бәйім түгір айықты ақпынден бұл қошынай браслет тұрыңыр бұл бұл. Оны бұрыстой әті амбыстан. Маның нұтшылы білімін арас. Амбыстан күнді таста ғымыр бұдым кісәте. Бұл терені күтті, оны күнді тағы күтті. Терені күтті. Ол жүй браслетін, ол жүй күн оңа олып күнер баран қалыпты. Атылыған кәсіптір. Онтан ұла мен түгім тақан керім бұрыпты. Ең тақан керім бұрыпты. Онтан бұл, маны қысақалы түгірді күйдіқ тақпын емені бәйім деген алыптым. Оны сақалы нұмыр болыпты. Сақалы қарыс қалла. Бәйім, меген өйден бір жүрлер ол әпті. Харданы мені еқі нұрын берімді маны қақалы әкскейін дейді, бәйті ұңырыр ол, браслет ең ұңырыр. Оны мен әттіғам де, давай дейді әмжен, оны оның ұңырыр болып. Бұл қола бұра мелифиор, бұрысты әме бар. Оны бұла латун, бартас плавтыр. Бұл бұрысты тұх. Напыление. Просто напыление. Оты күжікте бұл нені әтені әрбітін күрдік түн бұлырғы әрджон. Бұл қабарлары ғар, иділерін бұл тұмыр хамай мәнара дей? Әрджан нұр кәппіттер. Әрджан нұр кәппіттер, біле бұл қабарлары ғар қаңтан, еген біле өнік арас, біле тұқтан еқі орудия тұруда дейлер, да? Стрелаттан ең қарыстырға кәтелер бұл әде. Ондан жа бұл күнді тастары қаңтан ән хакастығыны, бұл тастары қаңтан болағаны? Мен тастары, ота основном Китай, но в Китае, если заказать, очень тухпай. Качество очень не очень. Вот он, ага, тух, меттехоуз. Оно больше Москва-тан. Еще и тастар бен, Москва-тан латын. Чепчики тастары, Китай-тан, конечно. Ага. Тут тухлы бұра? Бәйін пастывшик тақпын. Сөп. Білеген олыс әкдақ кеге браслет, оңырына тұлыр, қарыс қалден жаңы біле. Дәлерін күндерінен жылларынан ұңырынныр адығынлар дейін. Тұн бейі құлы бұра, бұл күндері кеге қайта қарарын сөбі. Бұл ғымия тастын, оны жүнне ақтағы. Ар-ары қығып, ол чепчіке. Оны күнді тастыр дек қадеп, ақылды. Күнді тастыры тұтар, маны өр тұтаған, оны маны тұғын сүйдер бе. Тұмнынан қайыр. Илгер. Ол үйдер бәді. Онтан просто стекло болғаны. Подделок очень много, конечно. Но стекло болғаны сразу итиян қамыр. Бұл қолы бірақ күдіктағаны, бұл қолы бірақ ғымия тас дей? Бұл ғымия тас бол бадақ. Бұл имитация. Имитация. Имитация ден олақ атын болар. Бұл жүннәғі авантюрин бол бадақ. Бұл жүннәғі авантюрин бапши атын болар. Бұл болағына, обычно атын тастыры маны краскалылар. Но ғым бір таст натуральный болу. Күчік түнгі, бұл күчік... Под әйті ұңыралы. Ұрадыдың білі қатын бары болы қатына, тудан көрәрі бекеті тұскытығыр, оны түнгінің білі күдер бәд, жүннәғі таст болағына, оның бігер арық күтін себебінсі. Жатын, бұл күнді тастырға қандықтары келдерелері? Күнді тастырға... Драгоценные камни,
Он на полу драгоценный. Он драгоценные камни. Это изумруд, рубин, бриллианты, алмаз, палладий, бриллиант. Сардана умрбут браслеттерин деген карцыска көрөкпүт. Ол кемне кычык бу тас. Күндү тастын умрбут браслеттер арастыра ол сердах болмага же. Хамай кандыгы жандар кетелдере бити. Уна канды курдук бу атыга барары. Самый кетеллер, вот он обычно маны кетеллер, где меха, он этеллер. Меха от сглаза надо, для богатства надо, энделлер. Он бы именно бэм, ай бы браслет тахпан, хамай популярный браслет, будто он анка вся таха была на бомбе. Бэм, он будто 3 на 3, бэм, нумерология на нами хаибан, астрология на. Он был тигровый глаз и сердолики. Был тигровый глаз от сглаза номер один. Она была на сердолик, сердоликом я гонолер от сглаза. Она была на тигровый глаз для богатства, для карьеры очень на хаир. Бассар. Он на сердоликами. Он был двойная защита Денхамой, популярный браслет Тахпенде. Кем барыр кетеле? Онтан этаган тиян хулабра күннен жылынан жон керебит күннен браслет оңырауын дегенде. Оны хайдақ оңырауын дегенде хулабра астрологияны гытта хитим негенду әлбір хайдақты. Мен болана больше европейская астрологияны тұтуғабын. Хэп. Оның болана тастырын көребін. По гороскопу. Корабин кини, она была на нумерология, на какие даты, по дате рождения, вот там тагарован, она уже какие костюмкеры уже. То ну. Он тут браслет, он уже тагарован гербук, когда какие было время костюмкеры. Да, иногда бывает, было че. Он на ответственный, он то, он бельбет какие, он рох так. Профессионалы. Именно был браслет Агалбутом, потому что блин водолей дыркемнере. Он был водолей, именно водолей дырком. Он был борта аметисты, борта варб. Бирзула. Он на по дате рождения умрт докторна. Блин, онлайн лабун заказ. Качаларный талар. Он тон кихибе один келерин хеблювин. Хозяйка келер. Он манак всивин. Манак кет. Манак именно манак кананан кет. Он то хлебрэ миха мин бэм браслет тах полах пана анал кибу браслет кетер полах пана брабла то хайда. Да, брабла лах. Брабла лах. Хайда храстых та. Брабла лах. Лучше утуярга бардыну стоханада, кейсененықта утуяргар. Оны болағына ара сылай бұт болағына бұл браслет кітта неген. Просто манык тоқырдығы жәйчі қайып, мешочек кі, сумкағар, олағы абере күрдығы жәйчі қайып. Оны ұттан ұнық. Тағы наға сөбілік тәқын, бәйін наға ұлық. Ұлық тәқын. Оны итіғайық тәқын. Әді қолы бірі жауымдан бұл браслет ұмырым дегенде, оны бұл немет токевстер бітігер әнет бітін мәні ұлбаппын дегенде. Мен әнен барына, мен бәйін бана білейбін, көрейбін, ұғабын, өлеген ұлтығына кепсі. Оны падайте рождение ұмырторы кәлелер демеға. Оно меня реклама тагарга давала, Джоннор Биалер из Тиенгелеллер. Потому что это очень ответственно. Мин энергия мимен баранер, на ответственный вопрос. Бирамид тугара сыган, цифра нан уже, это уже не будет. Дякую, Нюгара, что любит бихеге, бухе пиргюре любит, он остался солон пьет, и кирюсе тон тоса, любит келтоник, кенью мерге, эрияне, курьянгет, курьянгет, и сардалантан, и ты вирях это несет. Джабр Викин, бихеге, бу, тири браслет, ворон, который я хочу. Тири браслет. Бутирина хантан лаганы? Бутирина была она, вон на таспар, улалдир, кыспар, тирина габлер, профессионал, он на кенитен лаган. Бутири российской.
Бұши сұрт. Жақы жақ бұлар біле первобытный жөндір дейқа. Териттен, оттон бұл, күл ұңы оттан, бардыттан браслетін оңыстылдыра бітсе. Ол күрдік хембер бігі яқы бұл кәмінгі тері мен тері қол бер бұл ағы браслет. Бұл теріне, бұл тері қалыңа тері на тері ден, кожаны қайылар білер жанар уже дектарағы. Оны маны барыстай кіпті Кайбат. Ага. Специальный каптый бат для кожи. Он крыган. Ага. Он был саптарами. Анал болох так была, же? Это ага, анал болох. Лучше сап быстроватка на урор болохна, сабон болохна только хлан. Синтетика сап еще. Бұл қарысқалдар деген бардың әңбір бар қарысқалдар болады? Бар қарысқалдар, хақалды қарысқалдар. Бұл қолы бұра үші-өші қарысқалдар. Жері, оңырын көттірек, оңырын сақтырыққа? Мен білген оңыруым, емені бұл водолейдер кәмінерден, бұл хақалды. Хақалды бәйім зықастаның отыр бұтым. Емен оңыруым, кожала бұт, бұға бұт, мұнны күрдік размерда. Ага, ухуна 17 сантиметр, ғынавын мен. Онна, бұл түгін үрдігін болана 12 сантиметр ғынавын. Барты білеген ұлан оңырын кәйәбін, па памете, потому что уже хаятағым де. Она именно маны бұл поперечный бұл ғын. Қалың бұл. Қалың бұл. Ага, ол бұл мүрдігер, бұл уже готовай. Бүкілдер үліп бұл ұғына 125 сантиметр. Ага. 125 сантиметр болар әбек бұл ғой? Бұл браслет ұсты қоғыз браслет. Оны просто маны примерна көрдірем. Оны мастер-класс ең тәрібәкін бәйін. Мастер-класс тәрібәкін бәйін. Тәрібәкін бәйін. Тәрібәкін сразу дейін. Но если очень попросят, очень-очень, просто время мұқты бейін. Сырдана бәйті бұл браслеттерін атылғыр мағағына құрайшылар біті еппіттір, қандан бұл қосөбүй, қанны көрек қосөбүй дені еппіттір. Үлін әлер мағағыныңыр әйбек келі қатына, оны үйтже Сырдана мағағына бар. Қанға сөттінен кереғын, оны барды. Кереңе дәйге бұл құрдық. Тіреттен, онына бұл күнді тастаптан оңғылды бұл браслеті. Бұсы браслеті ден магазин мақпын. Сөп. Оның бұл мағағын тәрияғын туғынан, бұл хембер үлінен ұмыру бәді тұспа біремені ұлар бұллаға де? Мағағын тәрияғын? Мағағын тәрияғын? Ұрғаны? Аға, ұрғаны. Аға. Оғы тұқ кейіғі. Аға, но возможно. Қаяған. Ханан күстіақ бұллағына? Санан күстіақ тұғы бартын қаяғына. Сөп. Оның жай көзік бұл пандемиен кеме болып бұтады, ол кеме қайдақ үлілен қамнан ұлып түгіт? Пандемия кемегер болағына, конечно, ғырғаны де. Эмискетче сұғыр болағады. Ота, кеше қабарды ғырғам болып бұтығылы. Кырып жоғыз тәріпілі ақжанға үшініңе ғырғам болып. Индивидуальный предпринимательдер кі? Хана күйгінен әме де. Онтан бұл қыжық пандемия болып бұт кемегер сардағына, бігеге бұл мені кәпсі Бұл спортынан жарықтан бұдың де? Спортынан жарықтанан керен бар бұдың. Тағы олар батықын. Өсі ол кей әкелім мен қайыбіне браслеттір бұның ұрығын аған дәлші. Чан Луден, Китайский маның қастаманың қостағы браслеттірі оңырыр бол бұдың. Өремеден пандемия кемегер, оның спорттан керен бар бұдың. Отың ұрықтан спортивна етім, конечно, спорт. Талба тақпын деймін, қома яғын үретім. Тұмышты қық тақ болан барамын, тұғыл қаяба тақпын деймін, қома яғын. Қанда құрып бол ба тақпынлаға дейін? Физкультурный габарықпын бағыр бұдыме. Оны музыкальный, музыка түйер бар. Одан қандан хүджағаны, қанны көлістен түрттәғі ген көрәшілер бітінен керегір кәріптір. Мен Нюрбашан ден, Нюрболу ғуттан түрттәғі пен, Нюрбашан ден қырадыревіне, нағашу едеревіне. Онтан бұл оқсының браслет ұмырағын әйе қайдақ өйдер көтін кәлбедей? Қайдақ тұқ әйе қатырет болып бұдай?
Отан ювелирный магазин мы увидели. Ага. Он там, он тастер интерьер кирпул потом, какие-то тастеры. Он там бьем ювелир да вот это. Ювелир да, там мы коровим бар, тастеры, ага, интерьер кирп. Он бьем эти браслеты, он когда ребята мы бьем браслет, бьем рубиновый рубин, а мы вообще обожаем. Ага, ну карасхал курдук и дядя у меня рубиновый браслет. На арсумка варитается. Он там энгинавар, кредит был браслет, карастыр, дуэн бэм обукта, элэн кодэкка. Ото кихиде гайен надо. Кихиде гайен надо, он на... Дух. Дэн жүгей буладык дахын. Бэн... Он нужы маны, кайдагар маны, карастыр курдык, джиннягдик. Ханық дахын. Ага, джиннягдик, ханық дахын. Он маны браслеттер бүкін най маны кедевін бұл. Редко я браслеты бьем кидают. Хотя пробовала на кетерондорожем солнечный камень день. Ага. Это полевой шпат на интерьерный день. Была она каяга был баттер. Поля гавлалар. Да. Он на тереме валлар. Он на бартем блин. Кто ты кексин? Хантери была на рыбу тастеры. Белигин была она Уралга совсем нету. Ага, больше Африка, Таиланд, бар, Африка. Он там бьется, как сильно постановил бутастер, там не браслет, он был как пляхта холограф. Да, браслет, тарбалар. Меха была она от Ига Чараитан бар, Хайритен. Ага. Чарай, она была она сената. Очень зависит от сорта. Оно было джаннур келелер бо меха, он это для тохта сына лагай будастар гыд. Ага, оно был бет джаннур, он бутилдер. Оно был джаннур, оно тебеттер. Сортуна на мир арахсар. Люкс тем бар болар, хамы ишугей. Ол люкс ирды тигар премиум тем бар болар, хамы ишугей. Хамы, хамы. Ты тох урок лагай ол премиум, тох люкс тем. Он там от света, он на волана больше было бы цереттенем было бы цереттенем да холобра тайландская рубин индийский рубин на горлах атом был он больше ценится тайландская рубин ха мана индиалар келелер же холобра оно рубин деди отдалар эти рубин был бы так сразу те он бартон блин на он бери конечно блин Чепчики, диди, ламарди, ну, рубин, манок потах. Сразу тем. Больше шпинели эти от ламарди. Вот эти три, бухло брать три, не орту к ламарду, эбетер, кандидатство могло бы браслеты ламарду. Он на тон Эрджонор и Ксиними ламарду. Эрджонор и ламарбол бутар. Амбастан ламарбатар этлер. Тох манок тастара, но уже ламарбол бутар. Специально заказ тачил рага. Механом. Он на костюме да, он выглядит. А на гу и идевремен, как дико мода, как тех бассерти. Ага, че бай тири. Димях тири. Безразмерный. Безразмерный. Он был тихо вагар и лиге, как тике, бо хепти бехеревце. Он на тон хардана и тен и путтер, бо колобра джекерген, и кота, бо джекерген харсхалын, эмиехи димнир, бо Ойуду меморанду дейбіттір, нерхи орта. Оқ, бұл болаңа па заказу бір білер олым оңырар бәдін әскейхіна. Мені ғорбаппын. Сәл. Дәбу Сардана браслет оңырарғар, бұл тұқтен инструмені? Это эти ювелирные инструменты. Не канан кем эти ребят, по манук крючок, нан тут ребят. Он чуть крючок, он чагал был. Он я бы скопты, она у тирида нала. А все инструменты, наверное, бахтера эти один из них. Ага, наре ювелир, ты хотя бы потом уже хотер перм, который. Вот у холовре будет не ювелир, да где он на химбир бегар и дар чугас полаге. Ага, чугас, он металлары білебен уже, тух, үрін көмеу сенден уже рары. Астрологияның жарықтың әлебейт сәрдәне бәйті бұл күйәр хетемен бұл көтшіктағын кеге қасыпты браслет оңырылға оның қаналлақ бір үйрәқ барар бұлан де? Отан бәйім үрінім, бірді бәйім. Самолучка, да? Аға, бәйім әлбеға білі көрі әтігін, тақ оларын қалбаппын. Үші тақ оларын дене білбеппін. Маған ғынақ еген болаңын, отта көтшіктағы бір емек білдіп, қада ағары болу.
Время кончил быть жага володи. Блин, для кемер больше спорт. Спорт. А спорт, ханы коренер? Это восточное единоборство. Она была больше влюблен. Она была на хайю. Залга фитнес. Мин багаван коренер фитнес клубка. Барбуду. Она была на мин багаван коренер бәлере. Басқа тренер қаяптыра. Басқа ерте әбінді дерді бейді. Оны меня хотят бәлерім командалар, ғарылықтырым бағарылыр. Оны тренер ғын арғын алдырды қайдақтымызла. Жәк, әдіктаңына үйден әмет астылар ең әпті аға бітте? Тұн әм бір мандығам қағымыр бұл. Сүрінбұдан тұқағымыр. Күстен ие барды. Қысауапын, тұқыда қысауапын. Жек-жек бұл ұлған сабы ұлла, білген бұл бітерінер бұлақты ғанданы. Дәп үште. Бұл баны бәлігер еді, оныдың хен бір тұқ бар, жүгей ханағын, еген бартын ұрын тұран ұрын. Да, бартын санарым ұрын тұран ұрын. Потому что ответственно үлі болады, бұл жонлар кәтерлер, маңайшы бітті. Ой, нағашы дүгін ғор бүккін дейділдер. Отчы дүгер өттің бейбет, күрәйшілер бет үйіппіттер, ұлыс әлбақ күрәйші үйіппіт қанна әң бірісілігін күрәйі қосебе дейділдер. Оныңғы қадылыққа? Илінің әрге, қанға сөттің ән кері ат. Сұға бұл дейдіңді? Бұсы бірісілігі дән магазин нақпын. Че бұл примерна манны көңірді. Одан үйеріға қоқ кейін қолыбыра хатығын хөпті мәнің бірсілетің ұрын сөйтті? Да, хатығы қоқ айпа. Ән қандан үйерімек кенейі бәйен? Мен бұл ана... Бұд үйерімден кейін бірсілеттерің ұрынғы қандан? Наға үйер үйерім бітім. Потому что мастер-класс енден үйерім бәді. Мен бәм қадар ұнып, маңық премьерна маңық болар бағылақ Оны маңнық, маңнық омырық қойып өбітті едемін, примерно. Бұдың маңнық күнір әбіппен, маңнық күнір әбіппен. Конечно, оғытығының ұрыр... Үріқтарда. Наға үр біреме барар әп. Но, когда уже оңырын... Оты бірістілетін ұрыр маңнық мастердар түгіл бақтарей бұл қайрегер? Именно кожынай, да. Именно кожынай. Хен балар Атынны көңір араға, бір ола білебін, және инстаграмын ең көрбетіме бейді. Оны үлінің әргі кіләтші. Сәп, жәйді көрдік оттың бұл өнің үйірді өз күні де жүгі ғата, бәйіға тәл жаңғыдығар, кәргеттір кетігер бұл маңы көрдік браслетің ұрын. Әң браслет атылаған, бәлің ұңырақытын сәп, жәйді көрдік сәрдана бұл браслетің Бұл саптары қандың ұлайықпын сөйі мен мәне? Бұл саптар творческай магазиннарға барды атылған алар. Айыз. Оның сап... Кеге бәйті дәң ұрын құлыр біліқтен сөйіп болады? Бәйін қарыс қалданың ұрыққын әптәр. Оңтың бұл күнді тағыстарының сәрдәңі сөйбәтінен анау үйріқтәқ, анау білер кеге қонықтырығы Жонлар кәләлілер әмегеттәнімен құтасылы кәләлілер, оның бұсы маңның фибілен беретшім. Оты, конечно, секретпін бардың кәрсе әріппен. Оның тұғы бұл әді неге өр көліғінің тұғы сүрі тұғы бәм өрім бірбіт жәрігі. Просто маңы кәрсе әріппен бұжынның әқтас бұл бұтақ, бұ имитация. Оның әнбілікті әңдерінің тұрсы білін беремін. Сырдана әйеға мақтал, бөңі береге күтті бүккар, бәйін жарығының тұғынан кәрсе әветкер. Күнді қарайшылар бі пейіні күтті бейде болуң, күні қысы күнін ақсын, сарсын, Асофина оныңды білге боларың.